nɛr malä warɛ mɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn a baŋ a liŋ kɛ jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ go̱rä bä raar tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ko̱r tɛɛkɛ mi tɔt mɛ go̱rä bä lar yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Min ba lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn biaŋ a guic ɛn täämɛ ɣöö luaŋ a ko̱ bia nɛn bia cia kɛ nɛ kɔn ko̱ jɛn ɛ lär mi go̱r ɣöö ba liŋ rɛy dhɔaaran kɛ kui̱ kä tin diaal a kɔn a tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ɛn bɛ kɛ ŋäraar kɛ wäär ɛmɛ kä kɔkɔn nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ Aprika kɛ thaa 11 mi tekɛ 47. Ba raar kɛ min tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Mayɔm, Mayɔm ca jɛ mak ɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ kumɛ. La kumɛ Salva Kiir Mayardit ca jɛ la lär ɛnɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn buɔ̱n nan but kɛ gaat Mayɔm ci kɔn diaal ɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. La ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ben ci ben kɛ kɛ rɛy dhɔaariɛn luny luny kɛ jɔw ci kumɛ mi la kumɛ South Sudan cɛ lɔ ben kɔɔriɛn kän tämɛ lar kɛ jɛ ɣöö ba Mayɔm ba jɛ bä kɛn. Lär mɛ a wëë kä cap ti kɔn cɔal kɛ cɔam Mayɔm ɛn ɣöö jɛn derɛ gɔ̱a̱n ɣöö gua̱th tin kɔn ɛn ca mak mi ci yɛn diaal tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ ben thi̱n kä ba dɔw ba jɛ yuɔr piny thi̱n. Dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec dee kɛn go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee gaat kɛn män dee kä wec rɛy dhɔaar kɛ kui̱ kä kɛn pa̱nykiɛn. Lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ba dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm ba nyɔk kɛ mi bök ɛ jɛ ciek ɛ tha̱a̱ŋ dho̱r kɔn bök kɛ kɛ rɛy Nuäri bä. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Mayɔm County ciɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Bentiu amäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Banɛ tekɛ li̱eŋ ɣöö jɔw ɛmɛ ŋun ɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ dee in bo̱r ciɛ gaat tin kɔn in te ko̱r kɛ kumɛ la kumɛ South Sudan. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lar kä jɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi la riɛk kä kɛ riɛk tɔɔyni ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ. Gua̱n ala yɛn jɔw da̱a̱ liŋ thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn gaat kɔn in cɔal kɛ gaat Mayɔm. Tekɛ riɛk tɔɔyni la ɣöö dee kɔn wi̱c an luɔc kä gaat kɔn te kä Mayɔm County. Jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö wuɔ̱ɔ̱dan ɛ ci wek ɛ kɛ ca kɛ wä ta̱thiir kɛ kui̱ kɛ wä kɛn dak tɔɔykiɛn. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö derɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm derɛ kɛ moc kɛ tɔɔy kɛ ɣöö ji̱n yɛn ŋäc yɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö rɛy dhɔaaran. Te kɔn thi̱n kɛ run diaal kɛ pi̱w kɛ ɣöö jɛn ci na cikɛ kän kän kɛ pi̱eth. Thilɛ ɣöö mi cam kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ dee yɛn diaal tekɛ ŋäc thi̱n ɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi lar kɛ jɛ ɣöö thilɛ kɛ tɔɔy kɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm. Thilɛ gua̱a̱m mi dee kɛn tɔɔy dee kɛn kɛ jek thi̱n. Nɛmɛ lärä pɛpɛ kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn kɔn te jiɛn kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn. Kä mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy kɔn te jiɛn kɛ kui̱ gan kä luäk yɛn gaat gua̱n diaal kɔn te kɛ thi̱n. Ɛn ɣöö riet ɛ wi̱c jun kä Mayɔm County kɛ kui̱ kä ɣöö ji̱ Mayɔm kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ luäkdun ɛ kɛn, especially nɛy tin di̱t in kɔn cal kɛ nɛy tin kɔn la ŋuɔ̱l kɛ buɔ̱t gan ruac ɛ kɛn. Yɛn ji̱ buɔ̱n i̱ cia rɔ rial kä kui̱ kä kɛn pa̱nykiɛn ba buɔ̱t gan ba kä ŋuɔ̱l rɛy. Ŋa̱c jɛ gɔaa gan Mayɔm cikɛ ja̱r rɛy gawä ni pan kɛ cäŋ däär kä kɛn ca kɛ tɛmɛ gawä tämɛ go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee kɛ moc kɛ wal tin kɔn kualä. Dee yɛ ruackun ŋuɔl yɛn i̱ kɔn cɔal kɛ dieth kɛ kui̱ kɔ dee buɔ̱t gan Mayɔm dee kɛ gɔw. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ duun tɔɔyni derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö kɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ gɔaa ɣöö dee gaat kɔn te kä Mayɔm County dee kɛ tekɛ tɔɔyni dee wä kɔɔk kɛn. Thilɛ ram mi bi jɛ la̱t bi jɛ la̱t yɛn i̱ kɔn cɔal kɛn i̱ di̱t in kɔn rial rɔ̱ kä. Ca ga̱ wi̱i̱dɛ la wee yɛn i̱ diaal tɔ̱ te gui̱i̱c te lua̱a̱ŋä kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bia sum up kɛ kui̱ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ci pec cɛ bi lɛ ci rɔɔdɛ bi lɛ gä. Kuɛŋä lo̱k kɛ bia sum up känɛ mɛ bia cia kɛ nɛ kɔn mi luɔ̱ni kɛ gaat in kɔn ben ci ben kɛ kɛ ca kumɛ diɛn ca lɔ lär kɛ banɛ lar gɔaa kumɛ mi te rɛy South Sudan ci kumɛ nɛn tin kɔn cɔal kɛ nɛy ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ kɔn ɛ jɛn nan kuël näk. Bi luɔ̱n kɔ jiɛn tɛkɛ cap du luɔ̱k kɛ nɛy ti cɛ luäk mɛm ba lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ naath tin kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac ŋämɛ cuarɛ gaat kɔn te kä Mayɔm County. Cuarɛ kɛ guic riɛk ɛnan tekɛ thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ luäk ɛn täämɛ. Ca jɔw ɛmɛ ca jɛ lat ɛ kɛn kä nɛy ti kɔn ɛ pay yɔ̱a̱t ɛn täämɛ kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn kɔn ɛ pay nɛy ker ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Wä ki̱t ɛmɛ täämɛ ciɛ wä ki̱t mi te nɛy jiɛn ɛ thi̱n kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Aprika. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn min bee kɛ nɛy raar kɛ wäär kɛ wä ki̱t mi ciɛ kɛ wä ki̱t ɛmɛ. Ɛ jɛn kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat Mayɔm kɛn ba kä guil. Kɛn mi nanɛ tekɛ kɛ ciɛ mɛn ga̱a̱r kä kɛn i̱ tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ca jɛ lar kɛn ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba dhɔr ba jɛ bo̱o̱k kɛn mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ anytime dee kɛn dhɔr dee kɛn ɛ bo̱o̱k. Duŋdɛ ɣöö ci gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Mayom County ci kɛn ɛ lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö kɛn tekɛ ciɔkiɛn tekɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ce̱tkɛ mi ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn cikɛ ja̱r i̱ gawä. Jɛn puɔ̱nydɛ bä derɛ gɔ̱a̱n ɣöö denɛ jɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee wal tin kɔn i̱ ce̱tkɛ wal wäŋni tin kɔn ɛ la yiër kɛn ɛ buɔ̱ɔ̱t dee kɛ go̱r bä. Kɛ kui̱ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Mayom kɛ ɣöö kɛn dee buɔ̱ɔ̱tkiɛn dee kɔ moc kɛ wal. Ruac ɛmɛ jɛn bëë kɛ nɛy raar kɛ wäär kɛnɛ min dɔ̱ŋdiɛn ɣöö nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jubɛ ɛn täämɛ la ɣöö jɛn nyuur kɛ wi̱i̱ mac ce̱tkɛ mi la yɛn a liŋ kä panan. Cu lam ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nyuur kɔn wi̱i̱ mac rɛy wec kä Jubɛ cɛ leth dee cɛ käp ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö thilɛ jiɔam ɛ kɔc kɔc mi put thi̱n. Te ni jiɔam mi leth leth tɛ thi̱n mi jiɛc ni piny ala ɣöö jɛn tɛkɛ tul mi leth leth mi ci ben ni piny kä wec cɛ bak tɛkɛ kɔ̱k mi luni ɣöö kɛn kɔ̱kɛ. Kueckɛ min dee di̱r thi̱n ruac ɛmɛ wëë kɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Nuäär la nɛy yɛn la yɛn ɛ guur gua̱a̱th ɛmɛ kɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɣöö rɛy wec kä Jubɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ca jɛ kuën ala ɣöö jɛn cärɛ kɛ jiɛc mi ca yiɛn thuni kɛ da̱rɛ kä cɛ kɔp mi luɔ̱n ɣöö jɛn bi ta̱a̱dɛ ku pa̱a̱r kɛ li̱eŋ nan bi li̱eŋ nɛ jɛ ji̱ ram nan. Gui̱c nɛy gua̱a̱th mɔ ti thi̱n min bek kɛ nɛy raar kɛ jɛ nu ki̱t ɛmɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ba gaat Mayom ba kä guil gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Lär ɛmɛ a wee kä yɛn diaal yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ dieth tin di̱t amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn kualɛ cɔl ji̱ dhɔaaran. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö gan Mayom County tin kɔn ci jiɛɛn ti ca nyin kɛn kɔn wä nööŋ. Ben ci ben kä kɛ kuakiɛn ka guɔ̱r kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran cikɛ wä thi̱n kɛ ci kumɛ. Ca ji̱ jiök kɛn ciɛ ca cɔl kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ min tekɛ gaat tɔ̱ ci nɛy bi luäŋ duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn dee kä guil. Ci kumɛ jɛ cu decide in ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bɛ kä guil kɛ guil ŋäc kɔn diaalɛ. Min lätdɛ rɛy dho̱r ti kɔ̱kiɛn kɔn kualɛ cɔl dho̱r kɔn ti kɔ̱kiɛn in kɔn cɛ la̱t thi̱n. Min ŋäc kɔn diaalɛ gɔaa ɣöö jɛn kuɛ naath kuɛ kä buɔ̱m ni ciaŋ. Lär ɛmɛ jɛn ben ŋäraar kɛ wä ki̱t ɛmɛ kɛ wäär kä göön ɣöö bi yɛn diaal tekɛ li̱eŋ yɛn nɛy ti kɔn la yuɔ̱p gaan tin thäl yɛn gaan ma di̱t ɛni. Ciɛ ŋul yɛn buɔ̱t gaan ŋul yɛn rɛy yɛn nɛy ti di̱t kɔn cɔal kɛ dieth gaan rɛy muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy ti kɔn te kui̱ yiër ɛ ɣöö guilɛ gaan Mayom kä luɔc wi̱cdun kä Mayom County kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛn go̱r kɛ ɣöö jɛn ba kä luäk thi̱n. A jɛn ben ŋäraar wä ki̱n mi ciek wä ki̱t ɛmɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä ba raar kɛ kui̱ gaan Mayom. Ɛ ɣöö ba bɛ lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn la yɛn ɛ guur gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö Mayom County in tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ jɛ ɣöö bi nɛy diaal wäŋkiɛn la thi̱n. Ciɛ ba bi tëk nan tëk ji̱ kɛ ba jɛ guil gua̱a̱th nan tëk thi̱n. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar kä bandɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wek kɛ ben tɔ̱.